Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight.
kami dari Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Kota Cirebon, khususnya Pos Harjamukti, tepatnya di Jalan Pramuka, menerima laporan dari Bapak Joko selaku Ketua RT 03 dari Desa Kedung Menjangan RW 06 ya, Kelurahan Kalijaga, Kecamatan Harjamukti, Kota Cirebon. Menerima laporan bahwa ada kucing yang terjebur di dalam sumur dengan kedalaman sekitar kurang lebih 10 meter, dan kronologis awalnya nanti bisa diceritakan oleh Pak Joko selaku Ketua RT dan Pak Jenal selaku pemilik rumah. Gimana kronologisnya Pak Joko awalnya? Awalnya gimana Pak Jenal dulu, silakan. Ya, sayangnya tuh pas lagi beres-beres dagangan, pas dagang ngeong terus minta bantuan sama belakang, sama itu, sama adik-adik ipar, iya, sama orang tua. Iya. Dia kan nggak kena. Terus minta tolong Pak RT. Iya. Pak RT gimana? Ya, langsung saya tanggapin. Saya juga pertama kali pakai alat sederhana ya. Jadi intinya cuma sederhana tapi nggak berpikir. Gagal terus. Jadi sampai saya ngerah terus hubungin aja damkar lah. Nah itu hari apa Pak? Pas hari apa? Berarti ini hari kedua berarti? Hari kedua. Ini hari kedua? Ya, dari kemarin? Hari kemarin. Jadi mohon izin Pak Joko, Pak Jenal ya, jangan sungkan-sungkan untuk menelpon kami ke 48413 atau ke call center 112 karena layanan kami gratis. Ya, setidaknya jika memang Bapak tidak ragu menghubungi kami bisa langsung datang kemarin Pak. Tapi tidak apa-apa, ini jadikan bahan pelajaran ya, nanti kedepannya ketika ada kucing ataupun apalagi manusia yang masuk sumur itu langsung segera laporan. Dan kita ada dari Posel Team, tepatnya di Peleton 4.3 dengan pengawas operasinya dipimpin oleh Bapak Sadiko selaku Danton dari Peleton 4.3, dan rescuernya yang menyelamatkan ada Bapak Wisnu Saputra yang masuk ke dalam setup. Tadi awalnya kita untuk memastikan dulu kita turunkan ukur kedalaman, kita turunkan juga kamera ya untuk memastikan kucingnya ada di sela-sela apa tidak, karena kontur dari sumurnya itu ada gorong-gorong, ada rongan, ada lubang-lubang. Nah, ternyata pas Pak Wisnu masuk ternyata kucing sudah tenggelam, dan ini kucingnya yang dibawa oleh Pak Wafi, dan kita ini ada di regu rescuer regu berapa Bapak Sadiko? Regu 3 ya, regu 3 dengan tadi rescuer ada Bapak Wisnu Saputra, ada Bapak Wafi Minadi, terus ada Bapak Rino Abdul Aziz, terus ada Pak Egi selaku drivernya, terus ada Pak Dimas Triansa dan